Magandang araw, mga ka-Aling Hilda. Nandito po ulit ako, nagbabalik. Maupay nga adlaw ha iyo, mga ka-Aling Hilda. Domingo ngay-an yana. Adi, nagkakape anay kita og sahit ngatanan. Bago ang lahat, babatiin ko anay it akon mga igkasiwaray-waray. Maupay nga aga ha iyo. Magwawaray naman kita yana hit aton vlog, mga ka-Aling Hilda. Kitaa na gud la niyo it akon kalingkod, mga ka-Aling Hilda, kay tinuod gud la nga Pilipino kay it tiil mga nakasaray. Magana kasi kumaon, mga ka-Aling Hilda, pag nakasaray iton aton tiil. Di ba amo gihap kamo hito, ayaw naman kamo paglirong. Karasa la talaga maghinigop hit kape, mga ka-Aling Hilda, kay ano daw la na napaadik ini nga kape, ano, mga ka-Aling Hilda. Kahuman ko naman pagkape, mga ka-Aling Hilda, napansin ko ini nga amon bintana nga sarado pa. Kaya adi, gin-abrihan ko anay para makasakob naman iton presko nga hangin ngadi hit amon sakob hit balay. Ngan baga maupay man it panahon yana, mga ka-Aling Hilda, kay maadlaw. Ngan maupay naman nga nagpakita hi Haring Araw yana. Baga ginul-an na gud ada hiya pagtinago, kaya gumawas na. Ngan pagkatapos ko naman pagkape, mga ka-Aling Hilda, gumawas anay ako kadali ha gawas kay pumalit man ako hini nga surat. Kay baga nakaluwag-luwag man kita yana, mga ka-Aling Hilda, ano. Asya, amo anay inin ako ginpalit nga sura nga pampa-HB. Adi, mga ka-Aling Hilda, ginhugasan ko na. Igluluto la naton ini hiya, mga ka-Aling Hilda, hin adobo kay amo it madali nga kaluto. Kay ginsasab-ahan naman gud ako hit kaluto nga adobo, mga ka-Aling Hilda, kay talagsa man la kami hini magluto. Natikalagas na kasi kaya nagbabawas-bawas na hit mga magmantika. Ngan diri talaga ako, mga ka-Aling Hilda, masyado mahilig hiton karne. Mas gusto ko pa iton mga isda ngan gulay, mga sugad hiton. Laking probinsya kasi ako, mga ka-Aling Hilda, kaya mahilig ako hit mga sugad hito nga sura. Pero depende la siguro hit tawo. Basta ako, mahilig ako hit mga isda ngan hin gulay, mga ka-Aling Hilda. Bisan ka pa siguro diin dumako kun ano it im hilig. Amo gud it im hilig. Ata, waray. Ikasi kami, mga ka-Aling Hilda, han gudti pa kami, talagsa man la kami makatilaw han karne. Nakakatilaw la kami hiton karne, mga ka-Aling Hilda, kun may okasyon, sugad hito piyesta o kaya Pasko. Pero yana, amo gad la nga haw, pobre gad la nga haw kami. Kun karuyag naman namon na tumilaw, aka kay nakakatilaw na kami, anong kadiri. Hagita man na daw hito, mga ka-Aling Hilda, nagiging mayawyaw naman ako. Ngan pagkatapos ko naman kumaon kanina, mga ka-Aling Hilda, han tanghalian, nahingaturog ako kay baga nag-iinuran-uran man. Maupay katurog kay matag-om. Kaso habang mahimbing an akon kakaturog, mga ka-Aling Hilda, nakagmata ako kay ura-ura naman ini nga uran kasusulog. Baga kasing kuano na, kaya dali-dali ako humiling dinhi han bintana, mga ka-Aling Hilda. Baga napakalas man ini nga uran. Ngan kinagab-ihan naman, mga ka-Aling Hilda, nag-edit na ako han akon video ngan amo na ini na akon gin-upload yana. Kasi kun diri kita mag-edit, diri kita pirmi mag-a-upload, waray, mga ka-Aling Hilda, diri kita hini makaasenso. Kaya kailangan gud naton sipagan, mga ka-Aling Hilda, para it aton mga pangarap ha buhay. O hala na ngay-an, mga ka-Aling Hilda, kay matatapos na ini nga akon video. Damo nga salamat ha iyo it pagkikita hit akon mini vlog. Yana pala, nagpapasalamat na ako ha iyo hin madamo, mga ka-Aling Hilda. Hala na, mga ka-Aling Hilda, hinay kamo pirmi. Bye-bye po.